بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, жаназаялъул какил рукнабазул бицунеб бакӀал нехеца цӀалулаго. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, жаназаялъул какил щуабилеб рукну бугин абун, аварагасде саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде салат битӀи, ай кӀиабилеб Аллагьу акбар абун хадуб, жаназаялъул как балаго, аварагасде саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде салат битӀизе тӀадаб бугин абун. Гьединго нехеца цӀалана анлъабилеб рукну бугин абун, хварав чиясде хасабун дугӀа аби лъабабилеб Аллагьу акбар абун хадусан. Гьединго нехеца цӀалана суннатаб бугин абун, гьев хварав чиясе дугӀа гӀемер гьабизе, аварагасдасан саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдасан бачӀараб дугӀа аби дов хварав чиясе жаназаялъул как балаго, гьеб хирияб бугин абун. Гьеб аварагасдасан саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдасан бачӀараб дугӀаялъул бищун рекъараб бугин абун нехеца цӀалана Муслимица аварагасдасан саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдасан бицараб дугӀа. Гьеб дугӀаги нехеца цӀалана: اللهم اغفر له وارحمه واعف عنه وعافه وأكرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس وأبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وزوجا خيرا من زوجه وأدخله الجنة وأعذه من عذاب القبر وفتنته ومن عذاب النار абулеб гьеб дугӀа бугин абун Муслимица аварагасдасан саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдасан бицараб. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: ويزيد عليه ندبا اللهم اغفر لحينا وميتنا إلى آخره. ГьабсагӀат нехеца цӀалараб дугӀаялде тӀаде жаназаялъул как балаго цӀикӀкӀинабилила суннатаб букӀиналъул рахъалъан. Ай, اللهم اغفر له وارحمه, гьабсагӀат нехеца жиб цӀалараб гьелеб дугӀаялде тӀаде суннатаб букӀиналъул рахъалъан цӀикӀкӀинабилила. اللهم اغفر لحينا وميتنا абураб дугӀа ахиралде щвезегӀан. وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. БетӀергьан Аллагь, дуца нижер чӀагоязде мунагьал чуре, гьединго нижер хваразулги мунагьал чуре, нижеда аскӀор ругезулги мунагьал чуре, гьединго нижедаса рикӀкӀада ругезулги мунагьал чуре, гьединго нижер гьитӀиназулги мунагьал чуре, нижер кӀудиял чӀахӀиязулги мунагьалги чуре, нижер бихьиназулги мунагьал чуре, гьединго, БетӀергьан Аллагь, нижер руччабазулги мунагьал чуре. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام. БетӀергьан Аллагь, щив чи вугониги дуца нижедасан чӀаго авун, дуца гьев исламалда чӀаго аве. ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. Щив чи вугониги, БетӀергьан Аллагь, дуца нижедасан цонигияв хвезе гьавун, дуца гьев иманалда хвезаве. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تضلنا بعده. БетӀергьан Аллагь, дуца гьев хварав чиясе щолеб кириялдаса ниж чӀорого хутӀизаруге. Гьединго, БетӀергьан Аллагь, дуца гьесдаса хадур ниж къосинеги гьаруге абун, гьеле гьеб дугӀа тӀаде цӀикӀкӀинабизе суннатаб бугела, доб нехеца цӀалараб дугӀаялде тӀаде اللهم اغفر له وارحمه абулеб. ويقول في الطفل مع هذا: اللهم اجعله فرطا لأبويه وسلفا وذخرا. Гьанже гьитӀинав вас хун ватанани, жиндир эбел-эмен бусурманал ругел, гьев гьитӀин вас хвараб мехалъ жаназахьул как балаго, гьагъаб дугӀагун цадахъ нехеца жив цӀалараб, «Аллагьумма гъфир лихӀаййина ва маййитина» абулеб гьеб дугӀагун цадахъ цӀалилила, «Аллагьумма жгӀалгьу фаратӀан лиабавайгьи ва салафан ва зухран», БетӀеран Аллагь, дуца гьев гьитӀинав химер гьабе, БетӀеран Аллагь, жив цеве аравлъун гьел эбел-инсуе жинца ахираталда хьихьи къачӀазе, маслахӀат къачӀазе. Гьединго, БетӀеран Аллагь, дуца гьев аве цеве аравлъун, гьел эбел-инсуе жал цӀунулевлъунги дуца, БетӀеран Аллагь, гьаве гьев абун, ва гӀиззатан ва игӀтибаран ва шафигӀан. Гьединго, БетӀеран Аллагь, дуца гьев хварав гьитӀинав вас гьаве гьесул эбел-инсуе вагӀза гьабулевлъун, ай, дол эбел-инсуца дол хвеялдалъун вагӀза къабул гьабизе вукӀине лъикӀал гӀамалал жодоца гьариялдалъун. Гьединго гьев гьитӀинав вас дуца, БетӀеран Аллагь, гьаве эбел-инсуе хал гьабилъун, гьединго шафагӀат, кумек гьабулевлъунги, БетӀеран Аллагь, къиямасеб къоялъ дуца гьев гьитӀинав вас гьаве абун. وثقل به موازينهما وأفرغ الصبر على قلوبهما. Гьединго, БетӀеран Аллагь, дуца гьев гьитӀинав васасдалъун хварав гьесул эбел-инсул гъол цӀадираби къиямасеб къоялъ бакӀаллъун гьаре. Гьединго дуца, БетӀеран Аллагь, гьесул эбел-инсул ракӀазде тӀаде сабруги тӀе абун. ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, гъоб химер хвеялдалъун сабруялъул хӀакъалъулъ гӀемераб хиралъи бачӀанила. Ибну ХӀиббаница бицараб хӀадис бугила, лаласул, лагъасул химер вас хвараб мехалъ, ТӀадегӀанав Аллагьас абулела жиндирго малаикзабазде: «Нужеца дир лагъасул васасул рухӀ босанищин?» – абун. Цинги малаикзабаца абулела: «Босанин», – абун. Цинги ТӀадегӀанав Аллагьас абулела: «Нужеца дир лагъасул рекӀел пихъ лъун бугев гъов вас восанищин?» – абун. Цинги малаикзабаца абулела: «Восанин», – абун. Цинги ТӀадегӀанав Аллагьас абулела малаикзабазде: «Щиб жойин гъо дир лагъас абурабин?» – абун. Цинги малаикзабаца абулела: «Дуе реццги гьабунин абун, истиржагӀги абунин абун, ай, инна лиллагьи ва инна илайгьи абун, хӀакълъунго ниж Аллагьасе руго, Аллагьасе руссинеги руго абун абунила». Цинги ТӀадегӀанав Аллагьас абулела: «Жиндир гъов вас хварав лагъасе нужеца байин абун алжаналъуб рукъ, нужеца гьеб рукъалде цӀарги тейин абун, рецц гьабиялъул рукъ абунги, гьединго инна лиллагьи ва инна илайгьи ражигӀун абураб рагӀиялъул цӀарги нужеца гьеб рукъалде тейин абун. ولا تفتنهما بعدهما ولا تحرمهما أجره». Гьединго, БетӀеран Аллагь, дуца гьев гьитӀин вас хун хадусан гьесул эбел-эмен фитнаялъулъе ккезе гьаруге. Гьединго гьесул эбел-эмен гьесул кириялдаса чӀорого хутӀизеги гьаруге. قال شيخنا: وليس قوله اللهم اجعله فرطا إلى آخره مغنيا عن الدعاء له، لأنه دعاء باللازم، وهو لا يكفي، لأنه إذا لم يكف الدعاء له بالعموم الشامل كل فرد فأولى هذا. Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарас абунила, гьесул рагӀи гьечӀин абун, нехеца гьабсагӀат жиб цӀалараб «Аллагьумма жагӀалгьу фаратӀан» ахиралде щвезегӀан, ай, дов гьитӀин вас хвараб мехалъ абилин абун, БетӀеран Аллагь, дуца гьев эбел-инсуе ахираталда маслахӀат бугеб жо къачӀалевлъун гьавейин абураб гьеб дугӀа ахиралде щвезегӀан, гьеб дугӀа гьечӀин абулеб буго Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарас, гъов гьитӀинав вас хвараб мехалъ, гъосда тӀасан жаназахьул как балеб мехалъ, гъосие дугӀа абиялдасан гьелъ гӀей гьабуларила. ЦохӀо гьагъаб дугӀа абунани, жаназахьул как балаго дов гьитӀин васасдасан, гьелъ гӀей гьабуларила, щегорехи, гьеб дугӀа бугила жиб тӀадчӀараб дугӀа, ай Аллагьасда тӀадаб кколела гьеб дугӀалда жаниб. Дов лъимер гъодинан эбел-инсуе маслахӀат къачӀалевлъун гьавейин абун Аллагьасда тӀадабие кколила гьеб. Дов лъимер гъодинан Аллагьас гъозие эбел-инсуе маслахӀат къачӀалевлъун гьавизе ккананани, цин ТӀадегӀанав Аллагьасда аскӀов дов лъимер хириявлъун вукӀине кколел. Гьелъ гьагъаб дугӀаялъ «Аллагьумма жгӀалгьу фаратӀан» абураб, нехеца жиб абураб гьитӀинаб лъимер хвараб мехалъ гьабилин абун, гьелъ гӀей гьабуларила доб цебе нехеца цӀалараб жиб тӀадаб дугӀа цӀаличӀогун, «Аллагьумма гъфир лагьу вархӀамгьу» абураб гьеб дугӀаги цӀаличӀогун, гӀицӀго «Аллагьумма жгӀалгьу фаратӀан лиабавайгьи» абураб гьеб дугӀа гъоб гьитӀинаб лъимердие цӀаланани, жаназалъул как балаго гьелъ гӀей гьабуларил. Гъов гьитӀинав васасе дугӀа абунани, гӀолареб мехалъ гӀам абун, кинавниги чиясе гьеб дугӀаялъ щай абулеб куцалда, мисалалъе босун, «Аллагьумма гъфир лихӀаййина ва маййитина», гьеле гьеб дугӀа гьабунанани, гьеб дугӀаялъ кинавниги чиясе щай абулел, гьеб дугӀаялъ гӀей гьабичӀеб мехалъ, гьеб дугӀа буго суннатаб дугӀа, тӀаде цӀикӀкӀинабизе суннатаб, амма «Аллагьумма гъфир лагьу вархӀамгьу» абун, гъодинан хасаб дугӀа гьабичӀонанани, «Аллагьумма гъфир лихӀаййина ва маййитина» абураб дугӀаялъ гӀей гьабуларил. Гьединан «Аллагьумма гъфир лихӀаййина ва маййитина» абураб дугӀаялъ кинавниги жив-жив хварав чиясе щай гьабунаниги гьелъ, гьелъ гӀей гьабичӀеб мехалъ, гъов гьитӀинав васасе «Аллагьумма жгӀалгьу фаратӀан» абураб гьагъаб дугӀаялъ гӀей гьабункӀутӀизе цӀакъго рекъараб бугил. Гьелъ цохӀо гьагъаб дугӀа абунани гӀей гьабуларила гьитӀинав вас хвараб мехалъги. «Аллагьумма гъфир лагьу вархӀамгьу вагӀфу гӀангьу» гьагъаб дугӀа гьабичӀонанани гӀей гьабуларила. ويؤنث الضمائر في الأنثى ويجوز تذكيره بإرادة الميت أو الشخص. Гьанже нехеца цӀалана хварав чиясе хасаб дугӀа гьабизе тӀадаб бугин абун, лъабабилеб Аллагьу акбар абун хадусан, «Аллагьумма гъфир лагьу вархӀамгьу вагӀфу гӀангьу» абун, гьеб дугӀа гьабизе тӀадаб бугин абун. Гьанже гьеб дугӀа гьабулаго, гъол замирал скрытая букваби абула, ай цо чиясе жиб буссараб хӀарфал абула, скрытая буква жинде абулеб гӀурусалъ. Мисалалъе босун, «Аллагьумма гъфир», дуца, БетӀергьан Аллагь, мунагьал чуре, «лагьу», «гьу» абураб хӀарф ккола скрытая буква абулеб жинде. Гьеле гьеб скрытая буква гьениб мужской родалда буго, «гьу», гьесул дуца мунагьал чуре абун, гьединго мун гьесда гурхӀа абун. Гьанже хварав чи чӀужугӀадан ратанани, гьеб мехалъ гъол скрытые букваби жинда абулеб гъоб бахчарал хӀарфал гъол женский родалде соризарилила, чӀужугӀадан хун ятанани, мисалалъе босун, «Аллагьумма гъфир лагьу» абичӀогун, «Аллагьумма гъфир лагьа», дуца гьелъул мунагьал чуре абун, «вархӀамгьа», мун гьелда гурхӀа абун, гъодинан скрытая букваби женский родалде соризарилила. Гьединго бегьулин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, чӀужугӀадан хвананиги гъол скрытая букваби мужской родалдаго соризаризе бегьулела, гъов хварав чи чи вукӀин халабун, чи вукӀин нехее бокьиялдалъун, хварав чи инсан абунанани, гъоб мужской род кколела гӀараб мацӀалда, яги чи абун хварав чи инсан, гьеб мехалъги дов чи халабунанани, гъоб бугила мужской род. Гьединги гьабизе бегьулила «Аллагьумма гъфир лагьу», дов хварав чиясул мунагьал чуре, хварав инсанасул мунагьал чуре абун, гьединан мужской родалдаги соризаризе бегьулила. ويقول في ولد الزنا: اللهم اجعله فرطا لأمه. Гьанже гъоб хвараб лъимер жиб батанани, гъолда тӀад жаназалъул как балаго дугӀа абилила, зинаялдасан хъварав вас гъов ватанани хварав вас. БетӀергьан Аллагь, дуца гьев гьаве гьесул эбелалъе маслахӀат ахираталда къачӀалевлъун дуца гьев гьаве абун, гъодинан зиналдасан хъварав вас лъимер гъов хун ватанани гьединан дугӀа абилила. والمراد بالإبدال في الأهل والزوجة إبدال الأوصاف لا الذوات. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана гъоб дугӀа гьабулаго, дуца гьесие, ай хварав чиясе хисун кье абун, рукъ гьесул дуниялалъул рокъоб букӀаралдаса лъикӀаб рукъ абун, гьединго гьесул агьлуялдаса лъикӀаб агьлуги гьесие кьейин абун. Гьединго гьесул чӀужуялдасаги лъикӀай чӀужуги кьейин абун, хисун кьейин абураб жоялдасан мурад бугин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Агьлуялъулъги чӀужуялъулъги гъозул сифатал хисизарун кьейин абураб магӀна бугила. БатӀияй чӀужуги батӀияб агьлуги кьейин абураб магӀна гурила гьелъул бугел. Гъосул чӀужуялъулги гъосул агьлуялъулги сифатал хисизеги гьарун кьейин абураб магӀна бугила. Ай, лъикӀаб агьлуги гъосул гьединан хисизеги гьарун лъикӀаб агьлуялде, лъикӀай чӀужуги гъосул лъикӀай лъугьинарун, гъодинал сифатал соризеги гьарун гъодинал кьейин абураб магӀна бугила. Гъозул черх хисизабун магӀна гурила бугеб. Щайилан абунани, لقوله تعالى: ألحقنا بهم ذريتهم. ТӀадегӀанав Аллагьасул рагӀи букӀиналъе гӀолойин хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Гьелъие магӀна нехеца Тафсирул Хазин абулеб Къуръаналъул тафсиралдасан абила. ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго, жинца муъминзаби алжаналда гьезул эбел-инсул даражаялдалъун алжаналда эбел-инсуда нахърегӀизарунин абун. Гъозул даражалде, ай эбел-инсул даражалде гъозул лъимал щвечӀонанигицин гӀамалалъул рахъалъан, жинца гъозул даражалде гъол рахинарунила алжаналда. Гъол гъозул эбел-эмен жинца кӀодо гьарунин абулеб буго ТӀадегӀанав Аллагьас. Гьелъие гӀоло гъоб тухум-кьибил, гъосул агьлу, чӀужу гъосда нахърегӀизавулел рукӀиналъе гӀоло, гъой чӀужуялъулги гъосул агьлуялъулги сифатал лъикӀал сифаталде соризарун кьейин абураб магӀна бугила гъосие ахираталда гъол. Гъолъул магӀна кколарила гъосул йикӀарай чӀужуги хисун цогидай чӀужу гъосие кьейин абураб магӀна. ولخبر الطبراني وغيره أن نساء الجنة من نساء الدنيا أفضل من الحور العين. Гьединго ТӀабарани абулев хӀадисазул имамас бицараб хӀадис букӀиналъе гӀологи, чурхдул хисизе гьарун, гъосул агьлуги, гъосул чӀужуги гъосие кьейин абураб мурад гурила бугеб, гъозул сифатал хисизарун кьейин абураб магӀна бугила. ТӀабариясги гьев гурев цогидав хӀадисазул имамас бицараб аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадис букӀиналъе гӀолойила. ХӀакълъунго, алжаналъул руччаби дуниялалъул руччабаздасанин абулеб буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, хӀурулгӀинзабаздасаги хириял ругин абун. Алжаналъул рукӀине ругел руччаби дуниялалъул руччабаздасан, хӀурулгӀинзабаздасаги хириял ругел. Эхиялъул агьлуялъулги гъосул чӀужуялъулги хварав чиясул лъикӀал сифатазе гъозул сифатал соризеги гьарун гъосие кьейин абураб магӀна бугила гъоб. Гъозул чурхдул хисизеги гьарун, батӀияб чӀужу гъосие кьейин абураб магӀна гурила бугеб, гьединго батӀияб агьлуги гъосие кьейин абураб магӀна гурила бугеб. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца кӀвараб куцалда гӀелмуялда рекъон гӀамал гьабизеги, гьелда рекъон нихъ хьвадизеги. Нехеца гьаб дарс гьаниб тела. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.